Hello viewers, welcome to Bhadra IAS Academy. Already APSC CC prelims already complete হৈ গৈছে আৰু APSC official website এটা provisional answer key provide কৰিছে আৰু লগতে কিবা যদি ভুল আছে সেই answer key বিলাকত claim কৰিবৰ কাৰণে এটা format দি থোৱা আছে তো হে আপোনালোকে যদি ভাবিছে দেখা পাইছে যে কিবা ভুল হৈছে তো আপোনালোকে যদি নাজানে বা যদি কিবা অসুবিধা পাইছে তেতিয়া হলে আমি তাৰ কাৰণে কি কৰিম এতিয়া গুটেই পেপাৰ খনৰ GS1 আৰু GS2 গুটেইখিনি এক্সপ্লেনেশন আমি ভিডিও ওয়াইজত প্ৰভাইড কৰিম তেতিয়া হলে আপোনালোকৰ কাৰণে সুবিধা হ'ব যে কোনটো বস্তু শুদ্ধ হৈ আছে বা কোনটো বস্তু আলটিমেটলি ভুল হৈ আছে তো আপোনালোকৰ কাৰণে ক্লেম কৰিবলৈ সুবিধা হ'ব এইটো ভিডিওত আমি অকল পলিটি আইআৰ আৰু ইকনমিক্সৰ যিখিনি কোৱেশ্চন আছিল তাৰে এনসাৰ্স আৰু উইথ এক্সপ্লেনেশন আমি প্ৰভাইড কৰিম বাট ইয়াৰ পিছৰ যিখিনি ভিডিও ওলাব তাত হিষ্ট্ৰী বা বেলেগ যি সাবজেক্ট আছে জিওগ্ৰাফি হওক কাৰেন্ট এফেয়াৰ্স হওক যিমান পাৰ্ট আছে গুটেইখিনি বস্তু এক্সপ্লেনেশন লগতে এনসাৰ্স আপোনালোকক প্ৰভাইড কৰা হ'ব ওকে তো আমি স্টাৰ্ট কৰিম এতিয়া উইথ পলিটি এণ্ড আইআৰ তো আমি ফাৰ্স্ট কোৱেশ্চনটো চাওঁ ওকে অলপমান মাফ কৰিব মোৰ মাতটো অলপমান ভাঙি আছে which of the following fundamental rights are available only to the citizens of India এনেকুৱা এটা কোৱেশ্চন লাষ্ট ইয়াৰ APSC prelims ত আহিছিল ওকে তো এতিয়া যদি চাই আপোনালোকে ওকে right to equal opportunity in the matters of public employment etu is article 16 আমি ক্লাছত বাইরে পতি ডিসকাস কৰিছিলো যে যেতিয়া পাবলিক এমপ্লয়মেন্টৰ কথা আহিব তেতিয়া হলে আৰ্টিকল 16 হ'ব ইকুৱেলিটি বিফৰ ল এটো আছিল আৰ্টিকল 14 right to freedom of religion এটো আছে আৰ্টিকল 25 right to freedom under article 19 already কোৱা আছে আৰ্টিকল 19 বুলি কোৱা আছে আৰু ক্লাছত বাইরে পতি ডিসকাস কৰা হৈছিল যে কোন কেটা ফান্ডামেন্টাল ৰাইটস available only for the Indian citizens that is 15 16 19 29 আৰু 30 এই পাঁচটা ফান্ডামেন্টাল রাইটস available only for the Indian citizens তাৰ বাহিৰে যিমান ফান্ডামেন্টাল ৰাইট আছে Indian citizens as well as foreigners কাৰণে available আছে তো যদি চাও এতিয়া আৰ্টিকল 16 available only for the Indian citizens equality before law available for Indian citizens as well as foreigners তো এটো নহব right to freedom of religion available for Indian citizen as well as foreigner তো এটো নহব আৰু আৰ্টিকল 19 হয় তো 1 আৰু 4 তো 1 আৰু 4 কাৰণে কি হ'ব অপচন বি কারেক্ট হ'ব ওকে তো এতিয়া আমি চাও যে ক্লাছত আমি কোড ডিসকাস কৰিছিল এইখিনি বস্তু আমি ডিসকাস কৰিছিল ক্লাছত যেতিয়া আমি সিটিজেনশিপ পঢ়িছিল সিটিজেনশিপ পঢ়োতে বাইবিটি কোৱা হৈছিল যে এই ফান্ডামেন্টাল রাইটস ওকে available only for the Indian citizens 15 16 19 29 30 আৰু সেম বস্তুটোকে এটা ফান্ডামেন্টাল রাইটস পঢ়া হৈছিল তাতো ডিসকাস কৰা হৈছিল 15 16 19 29 and 30 ওকে তো যিখিনি বস্তু আপোনালোকে পঢ়িছে তাৰ পৰে কোৱেশ্চন আহিছে এনেকুৱা নহয় যে বহুত বেলেগৰ পৰা আহিছে যিখিনি ক্লাছত পঢ়োৱা হৈছে তাৰ পৰে ম্যাক্সিমাম কোৱেশ্চনস আহিছে আৰু পলিটি ক'ব গলে ইন্ডিয়ান পলিটি অলমোস্ট এভৰিথিং কেম ফ্ৰম দা ক্লাছ নোটস নেক্সট কোৱেশ্চনটো আমি চাও এইটো কোৱেশ্চনও আমি ক্লাছত ডিসকাস কৰিছিলো the which of the following statement এর খুদিছে নট কারেক্ট খুদিছে নট কারেক্ট খুদিছে নট কারেক্ট খুদিছে okay the president of India is required to refer okay এটো কারেক্ট হয় এটো স্টেটমেন্ট ভুল হয় কিয় ভুল হয় because president is bound লিখা আছে but president is not bound হয় okay আৰু লগতে parliament cannot introduce a bill to this effect without the prior recommendation of the president তো এর आंसर কি হ'ব आंसर বি কারেক্ট হ'ব because এর খুদিছে নট কারেক্ট খুদিছে ন তো নট কারেক্ট অকল বি হয় only 2 কারেক্ট হ'ব okay আমি এটো ক্লাছত কেতিয়া ডিসকাস কৰিছিলো যেতিয়া আমি আৰ্টিকল 3 এটা পঢ়িছিলো প্ৰসিজাৰটো পঢ়িছিলো ওকে ঠিক আছে তাতে আমি গুটেখিনি বস্তু ডিসকাস কৰা হৈছিল লগতে যেতিয়া আমি অৰ্ডিনাৰী বিল মানি বিল এইবিলাক ডিসকাস কৰিছো তাতো আমি কৈছিলো তাকে অৰ্ডিনাৰী বিল পঢ়োতে আমি লিখিছিলো যে ৰেকমেন্ডেশন অফ দা প্ৰেসিডেন্ট লাগিবনে আমি কৈছিলো না লাগে বাট লিখা হৈছিল এক্সেপ্ট আৰ্টিকল 3 মানে আৰ্টিকল 3 কাৰণে ৰেকমেন্ডেশন লাগিব ওকে Next, according to the Indian Constitution, judicial review in India is based on it answer hobo procedure established by law. এটো বস্তু আমি ক্লাছত ডিসকাস কৰিছিলো যেতিয়া আমি আৰ্টিকল 21 পঢ়িছিলো আৰ্টিকল 21 পঢ়োতে আমি এটো বস্তু কৈছিলো যে জুডিশিয়াল ৰিভিউ কৰা দুটা প্ৰসেস আছে এটা হৈছে procedure established by law এটা হৈছে due process of law due process of law আমাৰ ইন্ডিয়ান কনস্টিটিউশন অৰিজিনাল নাছিলে
মেনকা গান্ধী কেছৰ পিছত আহিছিলে বাট অৰিজিনেলি কি আছিলে প্ৰচিজাৰ এষ্টাব্লিছ বাই ল আছিলে সেইটো বস্তু আমি পঢ়িছিলো ইয়াতে ক্লাছ নোটছত লিখা আছে procedure established by law get game in exam next question बहुत simple question है इटो okay इटो question बहुत बार discuss करा होइছিলে क्लासत MCQ discuss करा होइছিলে बारे प्रति a writ issued by a court to some inferior authority to transfer the matter to it for its proper consideration is called কি হ'ব C certiorari ইয়াতে লিখা আছে certiorari okay it কি কোৱা আছে it is issued by a higher court to a lower court or a tribunal either to transfer a case pending with the letter to itself okay it directly question আহিছে একদম simple question হয় pastor read তাৰ এটা খুদিছে okay next আহিলে which of the following articles of the Indian Constitution enables the state to make provision for reservation in public employment এইটো article 16+4 discuss কৰা হৈছিলে it empowers the state to make special provision in the favor of backward classes of citizen in cases of public employment আমি গুটেই কেইটা article পঢ়িছিলো 16 1 2 3 4 কি হয় তো ইয়াৰে কি হ'ব 16+4 হ'ব ওকে এটো ডিসকাস কৰা হৈছিলে গুটেই কেইটা article ডিসকাস কৰা হৈছিলে 16.4 আগতে 16.3 আছিলে আগৰ পেজখনত 16.5 16.6 16+4 16+5 16+6 গুটেই কেইটা ডিসকাস কৰা হৈছিলে ওকে okay sorry next question to তোমালোকে চোৱা which of the following preventive detention act are not in force in India okay ইয়াত লিখা আছে NSA এটা preventive detention act হয় it is in force MISA is a preventive detention act but it is not in force okay so it is not in force now unlawful activities prevention act it is in force okay Okil Gogoi arrest kora hoisil under this law FEMA it is not a preventive detention act okay to etu no hoy yar kodise je ami FEMA to authority dibo paru because FEMA preventive detention act no hoy yar kodise kuntu preventive detention act bortoman lagu nai kia to kuntu lagu nai kia only MISA to answer ki hobo D okay next which of the following features of federalism are not found in the Indian Constitution representation of states eto barepoti discuss kora hoisile eta ami rajya sabha poichu tetiya koisilo eta federalism poichu tetiya discuss kora hoisile je India is bicameral that is why we can say India is as a federal nation okay discuss kora hoise eto bostu independent judiciary ami koisilo no je suppose center aru state or major jodi kiba ta conflict hoy a conflict resolution kone koribo judiciary so judiciary should be strong as well as independent discuss kora hoise likha ase class notes division of power between union and central government etu the basic characteristics of federalism but jetia ami federalism pohisilo aru logote jetia ami judiciary pohisilo jetia ami discuss korisilo je Indian polity federal hoy but Indian judiciary ki hoy ultimately eta integrated judiciary hoy integrated okay to federal judiciary India nai baki tinta ase et khudise not khudise to kuntu nai kia only 4 nai kia to ekhini bostu class notes ot available ase sobore next regarding DPSP to ei gute kita DPSP ami pohisilu aru logote ami yat eta fundamental right to ase hitu pohisilu yat likha ase right of minority to establish and administer educational institution it is not a DPSP it is a fundamental right ami pohisilu jetia ami fundamental right chapter to pohisilu আমি একদম article 12 or article 35 lage gute kita article ami pohisilu okay uniform civil code hoy aru etu bari podi moi koisil je uniform civil code opor ahibo pare questions okay even apolog means to ahibo pare because ekhon government already bill pass korise for bringing or implementing uniform civil code aru ekhon government ore jikhon election manifesto asil tato ko asile je ami uniform civil code anim boli thik ase promotion of international peace and security or organization of agriculture and animal husbandry to 1 2 aru 4 hobo to 1 2 4 kod likhi thua ase sorry yat ki ko ase which of the following are not part of directive not part kudise to kuntu part no hoy only 3 no hoy to ekane ki hobo D correct answer hobo to etu bostu ami discuss korisilu jetia ami gute kita DPSP jeta ami pohisilu ami discuss korisilu ma apna PDF to dekhai asu etu PDF
Article 44 Uniform Civil Code discuss কৰা হৈছিলে এটো Article 44 Uniform Civil Code okay next আমি চাইছিলো এটো Organized Agriculture and Animal Husbandry এটো সোয়া হৈছিলে DPSP next লিখা আছিলে Article 51 এটো Promotion of International Peace তো এই তিনটা DPSP খুদিছে যিখিনি বস্তু অলরেডি ক্লাস নোটছত अवेलेबल আছে okay আমি নেক্সট কোৱেশ্চনটো চাম এতিয়া নেক্সট কোৱেশ্চনটো নেক্সট কোৱেশ্চনটো consider the following statement about Rajya Sabha of the Indian Parliament okay এটো কোৱেশ্চন আমি বাৰেপতি ডিসকাস কৰিছিলো ইয়াত যিকিটা প্ৰভিজন দি থোৱা আছে বাৰেপতি ক্লাস ডিসকাস কৰা হৈছিলে আৰু লগতে ক্লাস নোটছত अवेलेबल আছে okay তো ফাৰ্স্ট স্টেটমেন্টটো চাও আমি ইয়াত খুদিছে কি select the correct statement খুদিছে okay first statement কি কৈছে Rajya Sabha has no power either to reject or amend a money bill এটো আমি আগতে কৈছিলো যে in case of money bill Lok Sabha is superior Lok Sabha has more power bill খন introduce কৰিব Lok Sabha bill খন pass কৰিব Lok Sabha Rajya Sabha কিছুমান মানে সাজেশন দিব পাৰে তাতকে বেছি একো কৰিব নোৱাৰে তো Rajya Sabha has no power to either reject or amend a money bill okay Rajya Sabha cannot vote the demand for grant হেতু হয় কারণ ডিমান্ড ফর গ্র্যান্ট কি আছিল আমি যেটা পঢ়িছিলো এটা আমি অ্যানুয়াল ফাইনান্সিয়াল স্টেটমেন্ট পঢ়িছিলো এটা আমি কৈছিলো যে এক্সপেন্ডিচার ক্যান বি অফ টু টাইপস ওয়ান ক্যান বি সার্জড এক্সপেন্ডিচার ওয়ান ক্যান বি ডিমান্ড ফর গ্র্যান্ট আর এই ডিমান্ড ফর গ্র্যান্ট বিলাক কোড ভোট করা হয় দে আর ভোটেবল অনলি ইন দা লোক সভা নট ইন দা রাজ্য সভা তো রাজ্য সভা ক্যানট ভোট স্টেটমেন্ট ইজ কারেক্ট ওকে বাট রাজ্য সভায় লেখা আছে রাজ্য সভা ক্যানট ডিসকাস রাজ্য সভা ক্যান ডিসকাস দা বাজেট But Rajya Sabha, since budget is a money bill, and in case of money bill, Lok Sabha has more power. Okay, Rajya Sabha has no power to stop the money bill, to stop the budget. So Rajya Sabha can discuss, and Likha se cannot. So this statement is ultimately wrong. They can discuss, but they have no power to stop the money bill, or to stop the budget, or to stop the annual financial statement. Okay, annual financial statement. If a question arises regarding whether a bill is a money bill or not, the decision of the chairperson of Rajya Sabha shall not be the final. Yes, statement is correct because who will certify whether a bill is a money bill or not? That is done by the Speaker of Lok Sabha, not by the Chairman of Rajya Sabha. So 1, 2, and 4 statement are correct. Okay, so ekane answer ki hobo 1, 2, and 4. Okay, e gutekhini bostu class notes ro available ase aru class bayre bari discuss kora hoise. Okay. Next question. Next question, sir. Which of the following features are regarded as the core features of rule of law? Limitation of power, equality before law, liberty and civil rights, supremacy of law. Okay? Same question to তোমালোকে সোয়া যেটা আমি ক্লাস টেস্ট পাতিছিলো okay class টেষ্টতে আমি এই same question টো দিছিলো মই Which of the following is regarded as the main features of rule of law? Limitation of power, yado khudise limitation of power. Mo koisilo equality before law, yado khudise equality before law. People's responsibility to the government, mo koisilo yat hedu dia nagia supremacy of law boli koise aru liberty and civil rights. Ei duti tintai ase. Okay? Yat asolte 1 2 4 hobo, yat 1 2 4 hobo. But amar jetu exam kali porikha ahisile hedu ki hobo ultimately edu hobo 1 2 3 and 4. Gute kite rule of law features. আৰু rule of law বিষয়ে আমি কোনটো কোড ডিসকাস কৰিছিলো আমি আৰ্টিকল 14 বহুতে যেতিয়া আমি আৰ্টিকল 14 দুটা বস্তু পঢ়িছিলো ন মনত আছে এটা পঢ়িছিলো আমি ইকুৱেলিটি বিফৰ ল আৰু এটা পঢ়িছিলো আমি ইকুৱেল প্ৰটেকচন অফ ল তেতিয়া আমি ইকুৱেলিটি বিফৰ ল পঢ়িছিলো তেতিয়া আমি কি পঢ়িছিলো আমি rule of law বিষয়ে পঢ়িছিলো rule of law কনসেপ্টটো ইংলেণ্ডৰ পৰা লোৱা হৈছিলে তাৰ তিনটা ফিচাৰ আছিল Okay, এই তিনটা ফিচার্স আমি পঢ়িছিলো আৰু লগতে যদি ইন্ডিয়াত আছিল ইন্ডিয়াত কি কৰা হৈছিল থাৰ্ড ফিচার্সটো ফলাই লোৱা হৈছিল এইটা বস্তু খুদিছে একদম সিম্পল কোৱেশ্চন হয় ওকে নেক্সট কোৱেশ্চন একদম সিম্পল কোৱেশ্চন আছিল নেক্সট কোৱেশ্চনটো Which of the following qualifications are necessary for the office of Vice President of India as per the Indian Constitution? He must be a citizen of India. The person must be a member of Rajya Sabha. The person must be above 35 years of age. Okay? So, he should be above kiman hobo lagibo? Rajya Sabha Vice President hobo karone 35 hobo lagibo. Okay, he should be a citizen of India. Do correct hoy.
but he must not be a member of Rajya Sabha. Rajya Sabha member hobo na lage. Okay, আমি ডিসকাস কৰিছিলো 30 years okay, আমি ডিসকাস কৰা হৈছিলে 35 years হ'ব এটো আমি যেতিয়া ৰাজ্য সভা পঢ়িছিলো okay ৰাজ্য সভা কাৰণে পঢ়িছিলো okay তো এটো ভাইস প্ৰেসিডেন্টৰ কাৰণে আছিলে ভাইস প্ৰেসিডেন্টৰ কাৰণে 35 হয় okay আমি বাৰেপতি কৈছিলো যে লোক সভা কাৰণে 25 হ'ব ৰাজ্য সভা কাৰণে 30 হ'ব আমি এইখিনি বস্তু ডিসকাস কৰা হৈছিলে okay next which of the following is not correct option about the governor's power to make ordinance যেটা প্রেসিডেন্ট পঢ়িছিল আমি বাৰেপতি কৈছিলো যে প্রেসিডেন্টৰ যিখিনি পাৱাৰ হয় অলমোস্ট একে পাৱাৰ কাৰ লগত থাকিব গভৰ্ণৰৰ লগত থাকিব উইথ মাইনৰ চেঞ্জেস সেম পাৱাৰ অৰ্ডিনেন্স পাৱাৰ টু প্রেসিডেন্টৰ আছিল আন্ডাৰ আৰ্টিকল 123 গভৰ্ণৰ আছিল আন্ডাৰ আৰ্টিকল 213 ডিসকাস কৰিছিলো এটো কৈছে 213 okay the governor may promulgate ordinance when legislature of both the houses thereof are in session যদি হাউসের সেশনত আছে তেতিয়াহলে তো আলটিমেটলি প্রেসিডেন্টে বা গভর্নর কেতিয়াও কি নকৰে অর্ডিনেন্স নবনায় তো স্টেটমেন্ট কি হ'ব এটো রং হ'ব কোন নট কারেক্ট খুদিছে আমি গমে পাই গলো তো অপশন কি হ'ব এ এইখিনি বস্তু ক্লাসত ডিসকাস কৰা হৈছিল নেক্সট আহিলে কো ওয়ারেন্টো which of the following is a necessary condition for the issue of a writ of quo warranto okay এটো আমি এটা ডিসকাস কৰিছিলো এইখিনি বস্তু এই গুটেখিনি বস্তু আছে হেবাস কর্পাস কি হয় মেন্ডামাস কি হয় প্রহিবিশন কি হয় সার্টিউটারি কি হয় quo warranto কি হয় okay ইয়াত যিকিটা বস্তু দি থোৱা আছে এই যিকিটা বস্তু দি থোৱা আছে ইয়াত যদি তোৰ সিকিউৰিটি ৰিলিজ হয় পারসন হু হ্যাজ বিন ইমপ্রিজনড বাই কোর্ট এটো কব গলে হেবাস কর্পাস to direct a public officer or the government not to enforce it will ultimately mandamus so it will give office must be a public office so this is related to quo warranto so ekhane option ki hobo d correct hobo okay ekin discussion class kora hoisile jeti ami fundamentalize pohisilo next etu question ami discuss korisilo jeti ami ir pohisilo আয়ার পহরে যদি আমি ইন্ডিয়া বাংলাদেশ রিলেশন পড়িছিল তেতি আমি এটা বস্তু ডিসকাস করেছিল the which of the following capital cities of northeastern region is proposed to be connected with the Bangladesh via railroad as a part of Act East policy আমি পড়িছিল এটো improving connectivity measures taken to increase India Bangladesh trade okay under that topic আমি এটা বস্তু পড়িছিল improving connectivity আমি কইছিল যে অলরেডি দুটা ট্রেন সার্ভিস অলরেডি আরম্ভ হই গৈছে from Dhaka to Kolkata Kolkata to Khulna third which is already proposed okay under construction the third train service between Agartala and Akhaura in Bangladesh Agartala in India okay is under construction same question came so your answer ki hobo ultimately Agartala okay next in which year Assam region was separated from the Bengal presidency etu question jito amar daily MCQs provide kora hoy যে ডেইলি এমসিকিউ এটু আনসার দি থোৱা আছিল ইয়াত এটু বস্তু আছিল ওকে 2nd ডিসেম্বৰ যেটো ডেইলি এমসিকিউ আছিল 2nd ডিসেম্বৰ যেটো ডেইলি এমসিকিউ আছিল তাৰ এটু বস্তু আছিল when was the Assam territory first separated from Bengal 1858 1922 1903 আৰু 1874 the correct answer is 1874 same question came Same question to aise in which year Assam region was separated from the Bengal presidency 1874 okay next who among the following was the first Assamese to contest the presidential election in 1952 against Dr. Rajendra Prasad it will answer hobo ultimately Nagendranath Das next the head of the government and the leader of the house in legislative assembly of Assam province in British India was known as the Prime Minister. Okay. Next, G20. एकदम simple question है, एकदम simple question है. और एक question तो already हमारे जो भद्रा ऐसा जो material दिया है, जो economics में material दिया हुआ है, तार ये दो वस्तु आसिले और लोगों ने क्लास में दिया हमें IR पहुँचले दिया हमें discuss करी चलो. Okay, ये कौन economics में material है या तो दिया हुआ है, जे কোন কোন বিলা কান্ট্রি আছে গ্রুপ 8 কোন বিলা আছে গ্রুপ বি গ্রুপ 2 কোন বিলা আছে গ্রুপ 3 কোন বিলা আছে গ্রুপ 4 কোন বিলা আছে গ্রুপ 5 কোন বিলা আছে সেম কোশ্চেন কেম একদম ইজি কোশ্চেন
ओके तो কারেক্ট आंसर কি হ'ব এইটো গ্ৰুপ আছিলে আৰু এইটো গ্ৰুপ আছে এই দুটা গ্ৰুপ আলটিমেটলি নাই গিয়া তো 1 and 3 অপশন বি কারেক্ট 1 and 3 কারেক্ট ओके তো এইখিনি আছিল আমাৰ আসলতে পলিটি আৰু আইআৰৰ যিখিনি এক্সপ্লেনেশন আছিল তো নেক্সট এতিয়া ইকোনমিক্স এক্সপ্লেনেশন হ'ব জিম স্যাৰে তোমালোকক ইকোনমিক্স এক্সপ্লেনেশন কৰিব আৰু সেইখিনি কোৰ পৰা আহিছে স্যাৰে ৰেফাৰেন্সও দিব তো তোমালোকৰ সুবিধা হ'ব যে তোমালোকে তেতিয়া কিবা এটা ক্লেম কৰিবা কেনে কিবা যদি ভুল দেখা পাইছা তেতিয়া ক্লেম কৰিবলৈ সুবিধা হ'ব ओके थैंक यू So, welcome to the economics questions analysis. Now we are going to look at what are the questions which are related to Indian economy as well as the Assam economy. So I have just picked up those questions which are related to economics only. So isme we are going to look at what are the questions which we discussed in the class and also what are the right answer in case there is a dispute. You can check it. Most of our answers are very clear cut. I don't think there is any controversy with the economics question this time. तो क्वेश्चन नंबर 2 सेट्स बी सीरीज में अगर आप देखिए आई हैव पुट ऑल दिस क्वेश्चंस फ्रॉम द बी सीरीज तो क्वेश्चन नंबर 2 इन द बी सीरीज वी हैव गॉट द एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम वाज लॉन्च्ड बाय व्हिच ऑफ द फॉलोइंग ऑर्गेनाइजेशन राइट इसका आंसर होगा डी दैट इज तो वेरी सिंपल दैट इज द नीति आयोग विल बी द आंसर नाउ वेयर डू यू फाइंड दिस टू वेरीफाई द आंसर इफ यू वांट टू फाइंड आउट if you go to the our economics book if you have it with you you can check it go to page number 132 page 132 you will find the transformation of aspirational district program was initiated by Niti Aayog okay it was launched by the prime minister this full detail I have given and also अगर आपको याद है तो क्लास में मैंने बोला था कि फाइनेंस कमीशन ने एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम के लिए रिकमेंडेशन किया है ग्रांट plus we have written down the list of districts from Assam which are under the aspirational district program so I told you time and again aspirational district program एक important topic है आएगा तो end of the day question में आया है लेकिन question तो बहुत easy है the next question this was the question match the following they have taken different topics in this question you have a monetary policy committee then we have a GST council and also Niti Aayog so we have 3 topics here we have monetary policy here we have GST council and we have a Niti Aayog so basically what have they asked who is the chairman of all these 3 this is related to polity cabinet committee on parliamentary affair but in any case answer is so very easy monetary policy committee मैंने आपको बोला था RBI governor GST council would be the finance minister and Niti Aayog, the Prime Minister, is the ex officio, right? The same thing. Therefore, आपको ये सब इसका आंसर कहाँ मिलेगा? You'll find this in our textbook, economics book. If you have it with you, again you can check it. If you go to page number 22, you will find the GST Council. You see, Union Finance Minister is the chairman. If you go to page 29, you will find the monetary policy. And if you go to page 129 of the book, you will find the Niti Aayog. It is given there. Chairperson is the Prime Minister. Okay. All these things are given in the book very clearly. This is a very simple question. The next question, what do you see here? From the following statements pertaining to World Economic Forum. अगर आपको याद है तो मैं बहुत बार बोला था कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का क्वेश्चन अभी तक एपीएससी में आया नहीं है लेकिन यूपीएससी में बार बार पूछा जाता है तो मैंने आपको बोला था वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का डिटेल थोड़ा देख के जाइए राइट सो नाउ इफ यू लुक एट दिस वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम इसका क्वेश्चन को आंसर तो सी हो गया नाउ पे अटेंशन दे हैव आस्क्ड दिस 2 ऑप्शन दैट इज ऑप्शन 3 एंड ऑप्शन 4
you will find the same option in our textbook. If you see here, page number 113, page 113 from our economics book, if you see, what is the option number 3 you find here? The World Economic Forum is an international organization for public-private cooperation, isn't it? So if you look at our book, what do you find here? Same sentence. Okay, there is not even a small change. The World Economic Forum is the international organization for public-private cooperation. Same sentence, you will find it in the option given by APSC. Exactly same. Second option given by APSC, what is it? The World Economic Forum was established in 1971 as a not-for-profit foundation, and they have given the headquarter. So if you look at our book also, what do you find here? Same sentence you will find. It was established when, if you see here, this is the same one. It was established in 1971 as a not-for-profit organization, or what we can say, kind of an NGO type, based in Geneva, Switzerland. So this statement became one option, and this statement became another option for APSC. So if you see, both these given in our textbook are the same option number 3 and option number 4. So direct question has come from our economics textbook. For your study purpose, it should have been rather easy. Okay, so you can go and once again have a look at it, page 113, if you have any doubt about the answer. Okay, the next question is the question about G20. मैंने आपको क्लास में बोला ही था कि G20 का भी बहुत पब्लिसिटी हो रहा है, and India has the presidency of G20. We also discussed with the Sherpa for G20, etc., etc. लेकिन इधर क्या पूछा है? Which are the country group are having the members of G20? This question is a modified question of UPSC. मैंने तो आपको टेक्स्ट बुक में MCQ दिया है, उसमें देखिए यूपीएससी का ग्रुप मैंने आपको क्लास में भी डिस्कस किया था कि यूपीएससी में ऐसा सवाल आया था, इन विच ऑफ द फॉलोइंग ग्रुप्स आर द मेंबर्स ऑफ द G20 आर गिवन. सो इफ यू लुक एट इट हियर, द सेम question also you will find it in our economics textbook. If you look at the economics textbook, page number 115, page 115, I have given about the G20. So in this I have mentioned there separate groups, group 1, 2. I told you to remember this group specifically. Why? Because these are the other partners of India in the group 2. We are having the presidency, etc. ये तो हमने क्लास में डिस्कस किया. So now if you look at it, the option has been given from this list only. Which are the groups? So very easy. One is the Australia, Canada, Saudi Arabia. Okay, so if you see here, Australia is there, Canada is there, Saudi Arabia is also there, correct? Then you will find group 3, United States, Turkey, Argentina. That you will find it here, United States and then Turkey, then here we have Argentina. Okay, so this is from where the names have been taken. जैसे भी आपको याद है, स्पेशली द क्रैश कोर्स का समय में मैंने बोला था, हर ऑर्गेनाइजेशन का मेंबर कौन है, कौन कौन मेंबर है, कौन कौन मेंबर नहीं है, कौन कंट्री मेंबर है, कौन कंट्री मेंबर नहीं है, देख के जाने के लिए. तो वही सवाल इसमें आया था, लेकिन इसका पूरा डिटेल तो हमने किताब में दिया ही है, राइट? सो इट शुड हैव बीन आल्सो इजी दिस क्वेश्चन. द नेक्स्ट क्वेश्चन, which of the following statements is are correct with regard to Arunodaya scheme of the government of Assam? This we discussed in Assam economy section, and also iska answer is to answer D. So if you look at this one, the same question I had given it in MCQ on Assam economy. ये जो फाइल मैंने आपको सर्कुलेट किया था एग्जाम के पहले, उस MCQ में क्वेश्चन नंबर 17 था ये. तो असम MCQ का मैंने 2 सेट भेजा था, दैट इज सेट 1 में 50 क्वेश्चन एंड सेट 2 में भी मैंने 25 क्वेश्चंस के आसपास दिया था. सो ये दोनों सेट में दिस क्वेश्चन वाज गिवन इन सेट नंबर 1, दैट वाज द क्वेश्चन नंबर 17. So here you see we had mentioned about this one, money transfer will be made, therefore it is basically what we can say
फाइनेंशियल इंक्लूजन ऑफ द विमेन। ऑल्सो अपूर्व सर ने जो स्कीम्स का कॉम्पिलेशन किया था वॉल्यूम 1 एंड वॉल्यूम 2, उसमें अगर आप देखिए वॉल्यूम 2 में अरुणोदय स्कीम, भद्रा एस एकेडमी का स्कीम का वॉल्यूम 2, असम रिलेटेड गवर्नमेंट स्कीम का वॉल्यूम 2 में अरुणोदय स्कीम अपूर्व सर ने पब्लिश किया था। ये तो हमने सभी ग्रुप में सर्कुलेट किए थे भी। सो दिस बोथ थिंग्स आर देयर कवर्ड फॉर दिस स्कीम व्हिच आल्सो केम फॉर एग्जाम। The next topic was the most expected question this year. I think practically everybody knew. We can say every Tom, Dick and Harry knew this question is going to come. अभी ये इसमें देखिए, this is about the International Year of Millets. Okay, so this options are very easy. इसी में आपको एक ही डाउट हो सकता है, whether India is the largest producer of millets in the world. सपोज समझ लीजिए आपको ये पता नहीं है, स्टिल कैन यू गिव द आंसर? यस। व्हाई? इफ यू लुक एट इट हियर, इन वन प्लेस वी हैव दिस वन, दिस ऑप्शन 3, एंड ऑप्शन 3 इज समथिंग व्हिच यू शुड नो, दैट दिस ईयर ऑफ मिलेट वाज एक्चुअली स्पॉन्सर्ड बाय इंडिया, दैट इंडिया स्पॉन्सर्ड द प्रपोजल इन द यूएन, ओके, सो दैट इट कुड बी डिक्लेयर्ड एट द ईयर ऑफ इंटरनेशनल, द ईयर ऑफ मिलेट्स. So this option if you know, automatically you get the answer. Why? पहला ऑप्शन में तो 3 नहीं है, so this is out. सेकंड में भी 3 नहीं है, थर्ड में भी 3 नहीं है, so all these are actually out. So by default you will have only one option which is correct. समझ में आ गया? तो बहुत इजी है इसको सॉल्व करने के लिए. Only thing you should be familiar with this. Now इसका हमने कुछ आंसर दिया था क्या? नहीं दिया. If you look at it here, you must be able to recognize this. This is the economics ka MCQ. I have given you 2 sets of MCQ for Indian economy. 100 questions each in set 1 and 100 questions in set 2. Now this is from set 2. If you look at the set 2 economics ka, you see here question number 74. I have mentioned the same question. This is about the year of millets. This is about the year of millets. So now if you look at it, now in this you see here I have given this option, the government of India sponsored the proposal for International Year of Millets. Like actually this particular option is the key to solving the question which was given in APSC. And so if you see the answer also I have given, only 1 and 2 are correct because millet is not a rabi crop, millet is a kharif crop, generally understood that way. Okay, so this same option we are also given in our MCQ practice, that is the MCQ set 2, question number 74. You can still check in your group, this same question is available which we had already predicted that this year ka APSC exam mein this question is going to come. The next question is about the national education policy, that is the newly announced by the government. This so everybody should be familiar, but here what is the question which is not an objective? सवाल इसमें क्या पूछा है? Which is not an objective of the new education policy. Now if you look at it, here they have given public investment on education to be 10% of GDP. This is wrong. It is supposed to be somewhere around 6% of GDP. Okay, but other things are correct. Okay, so if you have any confusion, you can look at this publication by PIB. You see this option is there, increasing the general enrollment ratio, and also that is the, this is blanking, establishment of academic bank of credit. Okay, so this is also correct, this is also correct, matlab this is right, this is also right, it is there. Okay, therefore iska answer would be what we can say A, because this is not correct. Clear now? Now this same topic also was given by Bhadra IAS Academy, that is the compilation of schemes by Apurva Nandi sir. अपूर्व सर ने इसका स्कीम का कॉम्पिलेशन करके पब्लिश किया था, मैंने भी इसको सर्कुलेट किया सभी ग्रुप में, राइट?
Usme if you see Bhadra IAS Academy, that scheme number 44, National Education Policy, was also given as a topic for study. The next question, what you find is, arrange the following states in descending order in terms of their sex ratio as per the 2011 census. Okay, so what is the problem here? Here is to know actually different state ka sex ratio. Definitely I would consider this question to be on a tougher level, because class mein humne Assam ka discuss kiya. Definitely we know what is the sex ratio of Assam, isn't it? But whole of Northeast we have not covered in that sense. Okay, so however iska answer kya hoga? If you see here, iska answer would be highest is in Mizoram 976, followed by Assam 952, then Arunachal 938, then Nagaland 931. So what will be the answer? Mizoram should be first, Assam should be second, Arunachal third, isn't it? So Mizoram would be 1, Assam would be 2, Arunachal 3, this should be 4, that will be the descending order. So you must have 3, that is Mizoram is 1, right? Descending order, highest to lowest. So the answer is B, Mizoram, followed by Assam, that is number 3, then followed by Arunachal Pradesh, and last one would be Nagaland, number 4. Clear? So the answer B is the correct answer. If you have any confusion, if you are not able to find this, you can follow this one. I have provided this, therefore this data is available, sex ratio taken from Assam ka economic survey, it is available. Okay? If you have any doubt, you can verify your answer with this. Okay. The next question, which of the following statements given below is are correct? This was the question that I think many students had a doubt. I even got a lot of SMS messages, also WhatsApp messages before the exam. Sir, what could be the answer, whether it is right or wrong? I had discussed this particular topic, the difference between GDP and GNP. And also, if you see, I have given this as a question in MCQ. Our economics MCQ set number 2. Our economics MCQ set number 2, question number 80. That is the question number 80. If you see here, I have given here which of the following is correct for India, whether GDP is equal to GNI or GDP is greater, or different options, right? So these two are relevant, isn't it? For exam point of view, what came actually APSC में, तो India में normally क्या होता है? Our GDP is greater than GNI. Why? So you need to understand what the solution. What is GNI का formula? If you remember, GNI is equal to GDP plus, okay, net factor income from abroad. लेकिन normally India में क्या होता है? मैंने क्लास में बोला था, the net factor income from abroad, that means what we receive is less and what we pay is more. Therefore, this plus finally in algebra becomes minus. Therefore, our GDP is greater than our GNI. The same question आपको exam में पूछा गया, right? So if you look at it, therefore, what is the answer? GNP is always higher than GDP? No, not always. It can be sometimes, but in the case of India, it is not. Okay, therefore that is out. If GDP is greater than GNP, then what is the, why it is like that? The net factor income from abroad is negative. That means it will be minus. Therefore, only this option is correct. Option B, that is the right answer. Okay? So this question, I had given it precisely for students to practice. Also in the class, I explained this formula. In the crash course, I even made a summary of all the formula and given you the PPT. Okay? So hopefully it was easy for you to solve. The next one, this is a UPSC pattern, okay, statement, assertion and uska reason, which is right and wrong. So this we discussed in, what we can say, our 5-year plan. Also I told you that India, we had a
inequality, poverty and what we call lopsided development, जिसके वजह से 11th 5-year plan introduced the topic of inclusive growth, सबका साथ सबका विकास. If you remember that topic, it would be easy. Same way मैंने बोला था कि 12th 5-year plan का भी वही ऑब्जेक्टिव था. तो उसी कॉन्टेक्स्ट में ये क्वेश्चन पूछा गया है. The development program undertaken in India are oriented towards economic growth with social justice. Why social justice? Because all Indians are not getting equal benefit from economic development. Why? The reason is that we have poverty, unemployment and inequality. Therefore, iska answer is A. Okay. So where do you find this reference? Iska reference kahan aapko milega? If you look at your economics book, go to the chapter of Planning Commission. That is the page number 125. इसमें प्लानिंग कमीशन का चैप्टर में आई हैव given here social justice. The topic itself is given. That is the same thing which is given here. Okay, social justice, right? So you will find the same thing is given here because there is a inequality, failure to generate employment. Okay, you see the same options are given here. There is a poverty, that is the unemployment and inequality. Same words are also used. So this you will find it in Planning Commission, page 125. Also you will find it in Inclusive Growth, the chapter itself, Sabka Saath Sabka Vikas. Okay. So if you see here there is a need for equitable distribution. Okay. That's the same topic, inequality, equitable distribution, all that. Okay, here also inequality, these things we have discussed again and again. I also put here what is the need, the same thing they have asked here. Okay, Indian economy is afflicted, that is the reason is the need for this kind of a development program. ठीक है, बहुत easy था ये भी. The next question, this is what we can say, just a current affair topic. What is the unique feature of the Azadi Ka Amrit Mahotsav ka coin design? Very simple answer. Answer would be a visually impaired friendly coin. This question which I told you, very important question. Why? We are in Northeast and we are going for a Northeast exam. I told you there is a Niti Forum for Northeast. Therefore it's an important topic. याद रहेगा आपको शायद. तो इसमें सवाल पूछा गया था, which are the major areas identified? If you look at our textbook, look at your textbook, chapter of Niti Aayog. I have given there one topic, Niti Forum for Northeast. Okay, that is page number 131. Page 131. If you see here, you will find here second meeting of Niti Forum for Northeast was held in Guwahati. And what are the key area? 5 key area. What are they? From here, tourism, pisciculture, bamboo, dairy and tea. Can you see the same words, same option is given in APSC? Which one? Bamboo, dairy, pisciculture, tea and tourism. Same option what we have given in the book. Okay, clear now? This is the same thing they have given for exam. So it is there in the book, page number 131. So we have covered this in the class also. Okay, this is about the tea in Assam. This is also discussed in current affair. It is also discussed in Assam geography also. Okay, so this is so very easy. So the what will be the answer? Answer is A. Okay, so given here answer is A. Clear? So in this economics book which we have given as a study material for students to study and also to prepare for exam, most of the questions are covered and I have given you the page number wise कहां से आपको ये आंसर मिलेगा, प्लस हमने जो MCQ एग्जाम के पहले दिया था उस MCQ से भी डायरेक्ट क्वेश्चन आए हैं, उसका भी मैंने दिखाया आपको. और हमने जो स्कीम का वॉल्यूम 1 वॉल्यूम 2 बना के दिया था वहां से भी क्वेश्चन आया है. Okay, so please check all your answer. In case you have any difficulty, you can contact us and keep following our YouTube video. We will be soon providing the analysis explanation for history, geography, CSAT, etc. Okay, so thank you and keep following YouTube videos of Bhadra IAS Academy.